Koi pon lonang, lapen ke kengkam chejor apet lonang. Lapen ke download pote media ke isi society a-image lo. Media ke society a-representative, isi akhei lapen isi alongri a-representative. Mirror pu di. Khei a-mirror lo, isi alongri a-mirror lo. Lasi ilitum along arpu thepik. Ilitum along arpu thepik. Lapen a-challenges sitame thepik. Tuwe neli ene lapu Google along scroll bang, India atum Press Freedom Index along kodaksi a-position kedo ma pu neli kelang, kodak theklong ke lalo. Out of 180 countries, India is positioned at 161. Press Freedom Index. Kere mi milo. That means press freedom aphan ke dak ke koson apa straight jacketed. Ka-control hedi. A-freedom ave. Pu aphansi kipudam. Dak press freedom compact pusi kipudam. Lasi ilitum sitame chichinilo. Ilitum sitame phobomlo. Press freedom aphansi do. Dak critical news aphan pute ake koson lo pi isi positively pen dingderet. Criticism abang hedi positively pen dingderet. Labang ke isi society aphan kaprek miru. Lake moving towards autocratic society. It's very dangerous for our secular fabric. Lasi lahai amukha aputhak, jadi ilitum challenges abang mungkin. Mohamed pute koson. Chingkoi tu. Lasi constitution ilitum aphan empower. Lasi fourth pillar ko ilitum. Det anujok conflict. Lasi ilitum along a-responsibility along. Keklem kedam nangji ason ilitum dopik. Lasi pen pulo la ilitum jo chitu la 160 a-position along nangle di. Lake ilitum aphan kere meme. Moving downwards kali hedi a-position kemeji kali no India abang ke koson lo puji ekdom apui koson lo puji defect athu hedi a-defect athu abangsi upgrade bom. Pakistan pensi ilitum chepangbar dam, Pakistan ke 150 position. Reporter Without Borders pu atum pensi labangso ahormu abang paklang. Si alanglitum paklang jela lo, Pakistan abang ke press freedom aphan koson lo pi, pai wo hom ada. Si a-position abang, aphan ke penan dula atum ta hedi, lo ke 150. India pen amen na. Lasi isi a-society, isi akhei, isi alongri, isi vibrant society, peaceful society, progressive society jongsi pachemanji pulote press media a-role thepik. Lapen ke leaders atum sitame criticism abang charju un nangji. Kiro lok kacharju pulote rat det kamatha alam alam ke bichini ada. Criticism alam jongsi toklo pulote lake alanglitum aphan isi a-information lade ruling clique badu a-government aphan sitame lake isi a-indication lade people are not happy with it. So, sini di pan lam. Sorkar pen no, ajat pen no, public pen no. Damlote la media atum ba newspaper ba non ke digital news atum mobile pini privacy ajat atum mobile ni ke neli ke hello pu bahira neli ke number ke set pu ajat chini ahok lasi itu. Seta bostu abang ke na itum akai ke non modern itu ko-an kesung le na sini. Second ni chini, si akhei jongsi mane emotive ba pakla tadi itu newspaper ba media pun ba. Ati ke neli jong 1955 aningkan Central India Guwahati pen Pirthe Kimi pakan. Lata angivan kali, daily kali, pithi lui kali, mane half monthly kali, chiklo jon pam epa. Pirthe Kimi labang da puri abang ave lo si. Longkam Teron pan chipatu mane Longkam Teron newspaper through, na isiven lo bostu. Hala ke newspaper lo, hala ke process ke newspaper pini tongpo, pini po, pini aksi tangki. Sita non kene ke, mane situation non Israel pen pini kichi dan men men sabe bola kan pini masih long la. La an speed abostu, aphrang newspaper printing kene pen pen non bang ke belek dan. Labangso technique ko-an kesung ko-an na edit ini ko immediately nangtum klem nangji nangtum ko-an kesung. Lasi nangtum kedam atovar abang ke ahok ke kene ke khei aphan, longri aphan, nangtum klem pon di ingthan si nangtum abang follow. Ko laso avarsai non neli choro nangkok lo, Amsa Sahu, kami aja sita isi eke news isi channel, isi ini atovar lo. Jadi laso ini isi tahu kami lo, ini ini pakai dia kan through ke sebelum mana mane isi, mane akhirnya atovar kan kami pandang itu, mane dia si nanglitum responsible ka tu, nanglitum plan nangji ta chipatut tik nangji, ahok ahok inglong, ahok mane mo kedam nangji news kena ko amari, yang dan isu, mane mane, nang kedam nangji lo ko, rong kecil kata, rong apa, amohor kecil ini, kecil. Diphu dokok, Diphu town along dokok. Oxomiya akhei aphan dhonyobad kori alang newspaper along sita klem, sita along mane Assamese, Assamese Association, Assam aphan community, tik lang pinta, pinta, Assam ateng si na pinta klem konta, aru nangtum Karbi akhei aphan han suse si pakla contact si nang. Te ahok a-news ta kipi feed urbi. Lasi neli ta penang news lang pen neli ta ning matha. Oh, aphrang pen ta Karbi Anglong aphan kam klem, kam keklem abang ako, lasi neli ta news pen ta Karbi arat aphan kam klem pi unpo abang ke neli matha si mate chinisi neli ta laso channel ingpu-iklo. Lasi laso channel kangpu pen neli nuvet lapu legi un kali, non la nelitum pu pen ako digital along ilitum a General Secretary Ronghang Sangho ta neli, ilitum ning isivet jongsi dolo pulote Karbi Anglong aphan ke pachingthur un lapen paklar un ma pusi neli ke ning thethip. Lapen ilitum ining chipinei abang ke media puke ilitum ahok alam si paklang nangji ma. Lasi ladak non penang anas do la all Karbi Anglong pu India angdeng ahokpet ahokpet a media kapaklang si ajoine kachebong kacharbu ta do. Lapen ahokpet a media kapaklang ahut laso ta kether kehap ta do. Hala kether kehap pavedetji pulote ilitum ning isivet dolo pute bang jok ta ilitum media aphan ke nangther haihe pusi neli ke ning kedam. Lasi laso media pini pen neli cheng-iklo, lasi non ilitum ladak kedo la media korte ingjir an ke ning isi do nang pusi neli last nangtum aphan choningri si neli lamthe la-ansi pajir. Neli building mate Jesus Paul building along. Neli laso AK News angko alam si rat aphan kethe thini vet ta kapachini pu neli ning hang. Lasi nangtum athengno neli arjap iklo. Neli laso AK News kangpu ke alamthe ke lapulo, je nelitum a-theme ke-en ke right to know, right to know pu aphan ma pulo, je nelitum ahokpet alam kelong lapen ahokpet pen kapaklang thekji aphan si neli laso news pini opening ponlo, mate ingpu pon iklo. Je laso a-news pen jongsi ilitum ahokpet akam klem pulote Karbi Anglong aphan paklar ta un, lapen pachingthur ta un pusi neli ahin pen ke neli ke ningje thipji. Athema India angbong ke media ke ingtangpik an, lapen media atum keklem un-e akam ke jat ta ave. Lasi ilitum neli pu anchot kali, non ilitum la media keklem rapet akorte ingjir an ta itum ning isivet le dolo pulote ilitum la Karbi Anglong ke ilitum pachingthur pon un pusi, ma paklar pon un pusi neli nanglitum aphan pachinilo. Lapen ako isi abang ke ilitum junto ahokpet alam kipi ke ilitum media atum ke phere nangne. Athema ilitum ke ahokpet alam si piji, lapen ahokpet a-report si ilitum ke paklangji. Lasi ilitum la media pen jongsi ahokpet alam paklanglo pulote suri suri arat atum, lakh lakh arat atum ta ilitum aphan nangkarjap un thip ke do pusi neli ahin pen ke neli ke chini. Laso aputhak si neli pini laso a-channel mate AK channel kangpu alamthe ke la-an iklo. Pini AK News kangpu amei along nanglitum ahin pen pini kachopha pon ason do ma? Pini nelitum kepha pon ik ke, nelitum chief guest ke akehai Padma Shri Award mate Professor Rongbong Terang sir akehai aphansi nelitum chopha pon, alangliphansi laso ahem kapangpu aphan neli arpu pi pon iklo pini.